Marco. Marco! Ayan. Mga auntie and uncle. Mga? Mga auntie and uncle. Mga auntie and uncle. Kamusta ka mo dira? Kamusta ka mo dira? Bakal na ka mo bang Rose kay Bangus Girl? Mga nakamukbang. Bakal? Ano? Bakal? Mahal? Bakal. Bakang? Bakal! Mahal bakal? Bakal! Bakal? Bakal na ka mo? Bakal na ka mo? Bangus? Bangus girl. Ako yung bibilhin nila. Ay, ano ba yan? Bakal! Bakal! Bakal bakal? Bakal na ka mo? Bakal bakal? Bakal na ka mo? Hindi, isang beses lang. Bakal na ka mo? Ah. Bakal na ka mo? Bakal na ka mo? Bangros? Bangros? Kay Bangus Girl. Kay Bangus girl. Tambok gid. Tambok gid. Tag fresh. Nag-fresh. Thank you. Thank you, mga auntie and uncle. Ayan, please support Marco Masa. Thank you so much.